Ngithathe lithuba sibonke ukuthi uNkulunkulu nathi sibulele masibulele uJesu kuba masivela wasenzela isibele ngokusifela kwakhe dahubawo ibano fefe kuthi dahubawo ibano fefe kuthi thina bantwana befana owesathia akwakita malalantu babila basivana dahubawo ibano fefe kuthi dahubawo ibano fefe kuthi thina bantwana befana owesathia akwakita malalantu wafela basivana dahubawo ibano fefe kuthi dahubawo ibano fefe kuthi abansundu bamhlophe mababulele kuye mabavakalise bonke baculele inkosi dahubawo ibano fefe kuthi dahubawo ibano fefe kuthi dahubawo ibano mandibulise umuntu wonke okhona kwindawo kuyo. Ndinibulisa ngegama elihle likaYesu Kristu, inkosi yamakhosi. Kuseni usalungile ubawo, usathembekile, akakho ufana naye, akakho lingana naye. UnguThixo othembekileyo kuko konke, unguThixo ohamba nathi, unguThixo ongalibali madinga. Sibulele nje ukuthi esasigcinile, esasiphakamisile, siyazi ukuthi ke bangcwele. Akukhona ukuhlakanipha kwethu nobulumko bethu, kodwa ngosikulu babalo lwakhe olusaneleyo oluphezu kwempilo yethu, ethe yena ezweni lakhe
yekele kuye yonke indlela yakho, yena uyakwenzela. Sisambona-ke ukuthi nasekuseni usenguThixo, usahamba nathi, usahleli nathi, haleluya, usasibiyela kuko konke ngegama likaJesu. Kukhona nje ukuthi namhlanje sazi ukuthi konke esinakho, konke esikufunayo nesikucelayo kusesandleni sakhe, haleluya, ngoba izwi lakhe lithi akukhange kube khonanye into ethe yakhona emhlabeni ingakhange ibe khona ngaye, haleluya. So igcwele lento apha enhliziyweni yami ukuthi yonke into esinayo siyifumana ngokuza kuye, haleluya. Kwakukhona kumhlabelelo sithi dala injabulo esinayo iyafunyanwa ngokuza kuJesu. Uqhubekeka-ke uthi eyelizwe neyomhlaba idlula, kodwa eyakhe uNkulunkulu emile ingunaphakade. Ingakho-ke ndithi namhlanje nje kuhleli ukuthi sibonke sithi ngobomi, sibulele ukuthi eneneni kukhona abanye abanqenayo ukuthi baphakame, kukhona abanye abanqenayo ukuthi baphile, kukhona abanye abanqwenela ukuthi baphefumule njengathi normally, but under ii-circumstances ezithile they find themselves ukuthi bangakwazi ukuthi bazenzele izinto. Kodwa kuyo yonke loo nto thina sisesenywebeni, siseseluthandweni lakhe ukuthi siphile, uThixo asibiyele phansi kwesandla sakhe, phansi kuba enguThixo osigcinayo. So kuhleli loo nto nje ukuthi mbonge uYehova, umphefumulo wakho uyibonge yonke into engaphakathi igama lakhe elingcwele, haleluya, ngoba yena nguye osenzelayo, nguye futhi osigcinayo, haleluya. Namhlanje kuhleli lento ukuthi kubalulekile ukuthi sikhonza njengoba siphila, kodwa senze sure ukuthi ubomi bethu bumanyiwe okanye bumanywe ndawonye noKristu. Akuvumelani naso isono. Njengoba ubomi bethu bumanyiwe kunye noKristu Jesu, uyala ukuthi sihlale okanye siqhubekeke sithi singabantwana bakaThixo, sithi singabe sizimvu zedlelo lakhe, kodwa sibe sizibopha sihleli esonweni, haleluya. Ngoba iBhayibhile ithi xa umanywe naye, umanywe noKristu, ngamanye amazwi ukhutshiwe emthethweni wokufa nakuso isono, haleluya. Ayisenguwe ophilayo, kodwa senguKristu uYesu ophilayo ngaphakathi kwakho, haleluya. So kubalulekile ukuthi njengoba ubomi bethu bumanyiwe kwakunye ndawonye noKristu, haleluya, nathi sizame ukuphuma okanye sizikhwebule okanye siphume ngokupheleleyo kwinto edibene nesono, haleluya. Ngoba isono siyakwazi ukuthi njengoba ubomi bakho umanywe noKristu, isono ibe sesikuvimbelayo ukuthi inceba okanye ubabalo lukaThixo lubonakale lingathi alusebenzi kwimpilo yakho ngenxa yokuba ubomi bakho busephansi koxinzelelo lwesono, haleluya. So ingakho ndithi namhlanje xa umanyiwe naye uKristu Yesu, ubomi bakho abuvumelani nokuthi wenze isono, haleluya. Isono ke yinto nayiphi na umuntu ayicingayo engekho nxamnye nelizwi likaThixo, ngoba ithi iBhayibhile le ncwadi mayingasuki emlonyeni wakho
cabanga ngayo ebusuku nemini. So isono yinto nayiphi na engcolileyo ethi ifike ingcolise ingqondo okanye ingcolise inhliziyo yakho ukuze ikuvimbele ukuthi igadango lakho okanye ukuphumelela kwakho okanye ukwazana nawe okanye umbilini wakho ukuze ugcwaliswe kakhulu bubukhona bukaThixo ifike ivale kulaa ndawo. Ithi ke ngoku kule ndawo ndifunda kuyo, I think that's Romans 6, hallelujah, ithi ukumanywa noKristu akuvumelani nesono. Xa uzibiza ukuthi you are a child of God, hallelujah, you are saved, hallelujah, you are born again, hallelujah. Ingako iBhayibhile ithi uba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha, zonke izinto ezindala zigqithile kuye. Ithi ke ngokubonani izinto zakhe zisuke zantsha. So ngamanye amazwi xa ukuKristu Jesu, hallelujah, you don't keep ubomi bakho, you live in a sinful life, hallelujah, but you make sure that now you are born again, you are a new creation, hallelujah. So zonke izinto ezindala owawuzenza nowasawuzakwaziwa ngazo ziyasuka ebomini bakho ngoba ubomi bakho, hallelujah, bumanywe noKristu, hallelujah, and abuvumelani nokuthi uphinde uqhubekeke udanje ubukholwa uphile impilo endala, hallelujah. Ingakithi uba ubani kuKristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala ziyadlula, hallelujah. Izinto ezindala ke whereas mhlawumbe uyazazi ukuthi you've been a cheater, mhlawumbe usaphila esonweni ungekancedwa, ungekamanywa, ungekamkeli uYesu njengenkosi nomsindisi wakho, hallelujah. But the moment, hallelujah, usamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho, the moment usindiswa, hallelujah, ngemoment uzixele kwabutsha, hallelujah, uyaphumka, hallelujah, ekuphileni ubudala, hallelujah. Because akekho umuntu, iBhayibhile ithi akekho umuntu onothi aphile okanye akhonze inkosi ezimbini. So in other words, aseke ngoku ugcwelisiwe, uzelwe kabutsha, hallelujah, awukwazi uphinda uphile impilo, hallelujah, yelizwe, hallelujah, even though you are usehlabathini, hallelujah, ngoba iBhayibhile iveza ukuthi nisehlabathini nina kodwa nisibona abeli phakathi, hallelujah. Ngamanye amazwi uyaphuma ke ngokwizinto ezingekho nxamnye nezinto ezingekho align, hallelujah, nelizwi likaThixo. Ithi ke ngoku masithini ngoko, masihlale sihleli na esonweni uze ubabalo lwande, hallelujah. You know, nowadays kunabantu abathi we are now living, hallelujah, under umthetho, hallelujah. Kodwa umthetho nawo awungamvumeli umuntu ukuthi aqhubeke esesonweni, hallelujah. So kule ndawo ke ngoku iBhayibhile iveza ukuthi masithini na ke ngoko, masihlale sihleli esonweni ukuze ubabalo lwande. In other words, ukuze ubabalo lukaThixo lwande ebomini bethu. This is the question, umbuzo buciko, because ithi iphinde iziveze pha ibe nalanto ithi nakanye. There is a vetted course ekhona pha phezu kwayo ithi nakanye. Ngamanye amazwi nje siphila ubomi bokuzalwa kabutsha asikwazi ukuqhubekeka, hallelujah, sihlele esonweni ngoba ubomi bethu bumanyiwe ndawonye noKristu. Njengoba bumanywe ndawonye noKristu, uyala ukuthi siqhubekeke sihlele esonweni. Ithi thina safayo nje kwisono singathi na ukuba sahlala kuso. Ngamanye amazwi we need to die apha kuwe, ukuthi kufe umuntu omdala, kufe umuntu wemvelo, kufe umuntu wokwazi izinto zelizwe, uvale that room yokuba
usazi imeko zokuphila zobubomi. Haleluya. Ithi nakanye thina safayo nje kwisono singathini na ukuba sahlala? Ivela ukuthi ke ngoku njengoba sikholwa asikwazi uqhubekeka, haleluya, siphila impilo yokukholwa, siphinde siphile impilo yelizwe, siphinde siphile impilo yokusinamathela kuso isono. Haleluya. Ingake iBhayibhile, I think kwenye indawo ithi zibalekeni inkanuko zobutsha. Haleluya. Ayithi you must resist, haleluya, but ithi flee, baleka. Haleluya. Xa ubona ukuthi le meko ifuna ukufaka endaweni whereby ekoneni apho ungenokwazi wena ngokwengqondo yakho nenyama yakho, baleka. Haleluya. That means you avoiding ukuthi to entertain, hallelujah, inyama, because the moment we entertain inyama, the moment we entertain, we uyayifida ukuze ke ngoku ikhule ifune ukuthi wenze lento wena ungayifuniyo. It anazi na ukuba thina sonke sabhaptizelwa kuKristu Yesu, sabhaptizelwa ekufeni kwakhe. Ilanto bengisithi njengoba sikuKristu Jesu, haleluya, asinakumanywa naye, haleluya, siphinde siqhubeke siphile esonweni. Ngamanye amazwi thina safayo, sabhaptizwa, haleluya, ekufeni kwakhe, haleluya. Nathi ke we need to die emizimbeni yethu, ngoba ukubhaptizwa kusho ukuthi you are merged, haleluya, ufa umuntu omdala, then uvuka umuntu omtsha kamoya. Ngoko verses 4, ngoko ke sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa kuye, sangcwatywa naye. You know, when into you buried, awuphindi ubuyele kuyo. So nathi asikwazi ukuthi ekubeni senzele umusa ngaka, ingce engaka ngoThixo, haleluya, ukuba sife, sibhaptizwe kunye naye, kodwa thina siphinde siphile impilo yobusiborho, because whereby ungcwatyiwe uphinde kuthiwe, in other words, awufanga kufa. So you are still isiborho esisafuna. So awukwazi ukuthi ungumzalwane uphile to life, to be a spooky and to be a Christian. Hallelujah. Ngoku sangcwatywa naye ngokubhaptizelwa ekufeni, ukuze njengokuba uKristu wavuswayo kwabafileyo ngalo uzuko loyise, sithi ngokunjalo nathi sihambe sinobomi obutsha. Hallelujah. Nathi kumele sithi siphile emhlabeni sisenza, haleluya, senze njengoba uKristu wayesenza, haleluya, siphile sinobomi obutsha, haleluya, siphile okwabantwana abancediweyo, haleluya, siphile sibonakalisa ukuthi eneneni umuntu, haleluya, uyakwazi ukuphila impilo yokusindiswa, impilo yokuhlukana nezono, impilo yokuhlukana namanyala, impilo yokuhlukana nayo nemikhuba, haleluya, emhlabeni, haleluya, esaphila, haleluya. It doesn't matter what age, haleluya, akuyo, kodwa wonke umuntu, haleluya, uma engcwatywiwe, haleluya, okanye uma emanye naye uKristu, haleluya, uyohlukana nokuphila impilo yelizwe, haleluya, uyohlukana nokuphila impilo yamanyala, haleluya, ngoba you have been ungcwatyiwe naye, haleluya. So ufanele ukuthi ke ngoku ubonakale, haleluya, nathi sihambe sinobubomi obutsha, uphile ubomi obutsha, haleluya, ukwazi ukutestifya nakwabanye ukuthi eneneni uYesu, haleluya, uyakwazi ukumeda umuntu. Nam utsho uthethe nangawe, ufakazi ukuthi nam ndancedakala, haleluya. Ku-ABC kwakukhona ndingakwazi ukuzohlula mna ngokunokwam, kwakukhona apho ndingakwazi ukuyeka ngokunokwam izinto, kodwa amandla omnqamlezo, haleluya, amandla kaMoya Oyingcwele akwazi ukuthi neyam impilo ayitshintshe, akwazi ukuthi neyam impilo ayinceda. Kuba xa similiselwe kuye ngentsomi yokufa kwakhe, samiliselwa kuye
nangokuvuka kwakhe, sikwazi nje ukuba umntu wethu omdala wabethelelwa emnqamlezweni kuye. Xa sinaye, haleluya, we don't need ukuba sibe sithini, kodwa siyayazi le nto ukuthi ngokuba intsobi yethu yamiliselwa kunye naye, haleluya, nomuntu wethu omdala, haleluya, akasaphili, wabethelelwa emnqamlezweni kunye naye ukuze umzimba wesono uphuthiswe, haleluya, ukuze umzimba wesono, laa mzimba umdala ubuthanda ukwenza inkanuko, haleluya, ubuthanda ukwenza imibulo, ukungcola, haleluya, ukuqaqadeka, haleluya, ukufuna ukwenza le nto ifunwa nguwo, haleluya. But sikwazi ukuthi laa mzimba omdala wabethelelwa emnqamlezweni kunye naye ukuze umzimba wesono uphuthiswe, ukuze isono noba siyaza kuwe, haleluya, singakwazi ukuthi sibe size singabi sikhonza isono, haleluya, singabi sabangamakhoboka aso, haleluya. So ngamanye amazwi, xa ke ngoku lo mzimba umdala uphuthiswe, asisaphindi siqhubekeke sibe ngamakhoboka esono, because iBhayibhile osenzayo isono likhoboka laso isono, haleluya. So ngamanye amazwi, wena xa usenza isono, ayiseso sono esifuna ukwenza, ayisenguwe ufuna ukwenza isono, but sowukhotyokiswa, haleluya, sowuqeshwe sisono ukuthi siqhubekeke senze le nto, ngoba umvuzo wesono, iBhayibhile ithi umvuzo wesono kukufa. So isono sesikwenza ikhoboka until you go to the death or to the grave, ngoba usiqeshwe siso, kuba owafayo ugwetywe wakhululwa kuso isono. Njengoba ke ngosifile sazalwa kabutsha, sigwetywe sakhululwa kuso isono. Ukuba ke safa kunye noKrestu, sikholwa ukuba sondla ubomi nakunye naye. Njengoba sikholwa ke, we know that asikholelwa nje ukuthi siphila apha emhlabeni, kodwa siyazi ukuthi if siphile ngendlela kaThixo nangendlela uNkulunkulu asidalele ngayo, siyazi ukuthi sokudla ubomi kwakunye naye. Sisazi ukuba uKrestu evuswe nje kwabafileyo akabe safa, ukufa akusamphathi ngabukhosi, haleluya. Siyazi ukuthi nathi sizovuswa one day, and now sivuselwa ke ngokwemisebenzi yethu, sivuselwa ekuphendukeni, siboniswe zonke izinto, siphile kunye naye, haleluya. So ingako ke namhlanje ngithi yazi ukuthi if umanywe noKrestu, haleluya, akuvumelekile, okanye ukumanywa kwakho noKrestu akuvumelani naso isono, haleluya. So kwindawo kuyo yazi ukuthi if you continue, cela uThixo ukuthi akuncede, haleluya, uphume esonweni, haleluya, xa uzibiza njengomntwana kaThixo, ucela amandla kaMoya Oyingcwele, haleluya, akuncede, haleluya, uphile ngokwendlela uThixo afuna ukuthi uphile ngayo. Ndicela ke sikhuleke, Baba Oyingcwele, bawo namandla onke, seweNkosi uJesu Kristu, siyabonga Baba, siyabulela Dwala lethu, siyabonga Nqaba yethu, Mthunzi wethu ukuphephela, wena Nkosi okhona, owayekhona ekuqalekeni, osezoba khona kuze kube phakade, Moya Oyingcwele, nali Nkosi izwi lakho, Nkulunkulu namandla onke, naba abantwana bakho bephulaphule, Nkulunkulu ongcwele kwiindawo zonke abakuzo, Nkulunkulu omhle, lithi izwi lakho, abamanywe kunye nawe akuvumelekile, Thixo mhle, ukuthi baqhubeke bone. Moya Oyingcwele, sincede ke Baba, Dwala lethu, sincede Nqaba yethu, ukuze Baba siphile ngokwelitsho kwelizwi lakho. Bawo namandla, Nkulunkulu ongcwele, siphile impilo engcwele, ngoba uthe babezwini lakho masibe ngcwele ngoba nawe ungcwele. Ndiyathandaza egameni likaJesu waseNazarethe, Moya Oyingcwele, sincothule Baba yonke ingcambu yesono, yonke ingcambu yobukraka ezimpilweni zethu. Thixo namandla, siphile Nkosi ngokunxamnye nezwi lakho nangokwentando yakho.
Ndiyathandaza egameni nasegazini likaYesu, ndiyakholwa kuNkulunkulu ongcwele. Vulela ke Nkosi abantwana bakho iminyango evalekileyo. Thixo namandla onke, thela Nkosi izibusiso zakho phezu kwabo uNkulunkulu ongcwele, ukuthi impilo yevangeli ingcwele. Thixo namandla onke, impilo yokuthi Baba siphile sahlukene uNkulunkulu nesono. Moya namandla onke, siphile Nkosi enyanisweni. Baba namandla onke, siphile uNkulunkulu ekwenzeni intando yakho. Siphile Baba ebungcweleni nasebunyeni. Ndiyathandaza, ndiyakholwa egameni nasegazini likaJesu Kristu umNazaretha, ndiyabulela. Amen. Enkosi ke ngexesha lakho, enkosi ke nokuthi you take your time ukuthi ungene kulo live wam. I never plan ukuthi ndingene, kodwa kube khona nje into ethi mandikhile okanye mandivule apha ndabelane nani ngayo le nto ifike yafika entliziyweni yam, yasebenza ngendlela emangalisayo ukuthi eneneni uma simanywe kunye noKristu, haleluya, akuvumelani ukuthi siphile impilo yesono, haleluya. Ndathanda ukuthi ke nam ndishere, ndabelane nani ngayo ukuthi masiphumke kuso, siphile ngokwentando kaThixo, siphile ngendlela uThixo afuna ngayo.